Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 19 khou riulou da re. Asai hei aniu tuang guest khang swna aniu rui chakhwang lun phungmei aniu tuang dynamic leader khat ta phungc guanglouna bam e. Tau tau Nungba tuang SDO swna bam e, khatni meic kaguayna ruina thayna bammei Faith 100 tuang vocalist khat swna bam tuang the. Meic kaguayna khang Sir Namlalung Gangmei MCS ta present swloumei tuang e. Sir ta mpeyna thuanc ku the, nang rui kaganv tiipatlouna nimei tuang ganv khou guanglouna nuhloumei khang ta thuanc ku e. Kumna ai ni intro swlou kan the, kumit ke sir na ni nang tuang katitna thukmeina background sa ni kumna salouna introduce swlou pu. Reyliangmei khou Ravguangc ta thuanc ku e. Kumna kaneimei khou Sister Guikhan ta ni thuanc kumei tuang the. Ai kumna ramh thay makmei tei ni katuang podcast khou kazauhlou khang kauloumei khang ta. Kumna azat heng ruina viewers kaguayna khou ni kumna salem tiiloumei tuang the. Azanc ruina Namlalung Gangmei twna kau e, kumna akai tampui tampu ganv pangu naimei khou ai nchungmei the. Kumna nganvmei khou swna thu ai ruina laumei ta the. Kumna atuang schooling hei Don Bosco khou class 8 khou ruina class 6 phey Don Bosco kulou e. Kumna class 7 phey hei Don Bosco kuloumei ta. Kumna class 8 khou ruina ai Shillong heng kumna ku tanmei tuang the. Class 8 to 10 na Saint Albert High School Shillong khou kulou e. 11, 12 ruina Seven Set Annex Higher Secondary School khou kulou dat. Kumna tuang graduation ruina Saint Edmund's College, masters ruina NEHU khou kulou lana. Hei ta luai da lana Delhi heng mata khat MPhil ni guayna JNU khou kumna chamlou da re. Kumna 2012 kum ruina State Civil Service pat da lana kui join sw da tuang the. Kumna tau tau hei SDO Nungba kumna phungna ta kai bam bam tuang the. Mpeyna thuanc ku the, sir na sa chuina salou the. Hei khou tau SDO khat the, MPC, MCS officer khat the twmei khou thay e, kumit ki MCS officer khat sw bam sini alau tuang childhood memories ni, alau khou tuang lairik kai dai kummei ta katina kha experience ta share lou pu. Ai academically sai tui tha tabui san cha pura average sw hakmei mansei de. Kumna first, within first, second, third zauc ta ai pang pang a guang mak ge ni. Class B khou na kha second guanglou guaymei ta thay si. Kumna class 1 khou rank 6, class 2 khou 8, changling khi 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 kai tuang si. Kummei sa tiki, even matric khou ni ai second division guang de. Aniu tuang school khou swna 8, 9, 10 kuna bammei khou class tuang topper rana sw guang tuang. Tiki Ravguangc tuang plan nai tini thay mak khe, atuang pride ni gu tina ni. Board result pat damei ganv khou second division pat da tuang ni. Na mpeyna shock sw hak tuang the aniu tuang church members pang ni, family mei guay ni. Kummei sa tiki hei runa mimik tirak paloumei nai. Kumna class 12 khou ai result guayna first bam sini high class khou pat de re. Kumna atuang panty hei kai kai kuku tuang roller coaster sa ni khwan the. Result 10 khou guay C lou e tha 12 khou guay dat, 12 guay dat, graduation khou C dat, graduation second class kai de re ni. Kumna masters sam damei ganv khou ro re zialana top 10 khou guanglou dat tuang hei si. Kai kai kuku na kumna lung guang tuang the academics khou swna hou ai mpeyna average sw hakmei mansei hei twna kumna lol twna kai plak khe ning e. Mpeyna thuanc ku e, tau kum kum khat ta experience ni ganganv ra ni nai bam khang the twmei lwm e, kumna kabam baih baih ta ni cham tatmei tuang experience ni. Mit ke sai hei aniu ruina nthuk nga sir khou thaylou nimei ruina tau Delhi khou gutna prepare sw da khang the twna ning e exam khang tei ni. Chupma MPSC khang khat sw tuang ni, UPSC khang ni sw tuang ni, kum ge tha tingkum azuh tau kummei la bo, kumlana tabui rui motivate louna hei civil service khou kumna gut ram ni he twmei tei ni kasa share lou pu. Hei civil service tho ni he twmei a exact tabui ganv khou ruina decision lou kan cho twmei hou ai ningtow da ngam khe ke. Aniu alau bammei ganv khou ni Don Bosco khou bam dau ta. Sir Moses Chalai twmei khat nai kan tuang e, IAS officer. Tei hou kamei Government of India tuang secretary, Ministry of Finance khou taanv da bam kan tuang e. Kamei DC sw bammei ganv khou ni Don Bosco tuang function dai hakmei khat nai na si. Hei ganv khou ta kamei chief guest kaswlou tuang. Khou ta puan piu than thiak thiak gari puan phum phum khou kaina ni speech tiilouna bammei tei hou as DC twmei kiu hei ning hei twmei ta ningtowloumei nai. Kum ta bammei ganv khou kai kaniw tuang family worship kaniw ganv khou mipu pang ruina sam ra ni lari khou karam ra nina de SDO sw khang DC sw khang twna samloumei tuang ta. Hei ta subconsciously mi lungning khou munlou kam zau si. Hei ganv khou ta civil service twmei ning pam ge ki IAS exam, MCS exam twmei ho thaylou na ni. Hui tw rui na kumna nai khou kan timei zau de hei mi lungning khou ta ni. 10 pammei tang kumna hei ta thau kan hei twmei tuang lungning ta kumna nai zutna ta thena. Kumna ai arts ni kumna opt sw zutna kumna ta rap tuang di hei ta ni. Kumlana atuang masters luaimei ganv 2009 end part November zaeng khou kum the. Delhi khou ta preparation khang gut tuang hina. Kaling swna kanai nai sw kariu khang di hei UPSC ni MPSC. Pat patmei di hei twmei khou ta ni. Guna swmei tuang hei kummei ganv khou coaching institute pang a by August kummei zaeng khou khou ra kan hina kaniw tuang course ta. Kum dim nu ai gut nian ma hei si. College, institute gaymei pang khou kazauh tuang ngam khe. Mi so tiki, Hindu pou bammei ganv khou advertisement khat pat tuang, IAS institute na ni. Khui ta join sin uena sana. Tana zauh tiki institute gay hak makmei dina just 4500 kummei kha pay swlouna class khou kazauhlou tuang na. Tiki hei ta mansei ni rau e, institute ni kazanc khat sin tan mak ge kimei khang gaeng hakmei khou loulou tuang ni. Hei ta khui ta ruina mi tuang general studies tuang knowledge malou theu he. Kummei ganv khou khat advertisement khat pat da tuang institute khat ra. Entrance thau lana ST nunc khang tina lungcsimei nunc khang entrance tii lana kaniw free coaching tii ni twmei tuang khat pat da tuang ni. Khui ta apply swlou zauc lana thau tiki pan nang hina scholarship 2500 per month le, kumna free coaching, ai GS hei kumna loulou e. Hei ta luai dammei tang ho, atuang optional khang swna ho, institute gaymei ALS khou ta ni, geography le pabet kum lou de he. Kum tim ho coaching khou na sini almost 2.5 years daw ta rina. Hei ta coaching luai lana, MPhil khang mata khat kaina join sw de JNU khou. Kummei di ho almost 3 years daw, 3 years tang chak mangan loumei ganv khou kumna, pu tuang exam hei kumna thau palou rap. Pana join sw rap tu tuang he. Thaumei ho first attempt khou. MP kha tuang UPSC ho ai two, three times thau the. Atuang coaching luai mak swana kumna fail sw tan, sw tan guang hin si. Ke MCS tuang ho first attempt khou pat the ni. 2012 samei hei atuang breakthrough sw ni guang hei na. Guang a prepare swna exam thau mei ki ho mi tuang knowledge tuang level ta guang tang ti mak ho. Exam thaumei guay kumna fail sw guang na si. Tiki 2012 kum parap tingkum tuang coaching hei kaguayna laluaimei ganv khou ho, any exam thaumei khou pat the hei na. UPSC ni prelims tu clear swlou e, mains khou stuck sw dat tin he. SSC ni clear swlou he, final stage nganvna, prelims mains ni kaguayna, computer tuang test adu da kaguay luailouna hei ta ni tuan ni calling guang tang he. Kumlouna ai rey khou NET kani thau pa makmei ta ni. Hei coaching luai dammei ganv khou NET thau, NET rap makmei JRF direct thau pat da rina ni. Kumlouna ai na kahaw bammei JNU tuang, university khou ni kum entrance thau pat dat. Kumna hei kum ta hei MCS tuang ni kumna thau pat dat tu he. 2012 kumna break. Ram guayna tuang ni. Perfect time na khang hei twmei lum e. Suaihiam pan hei ta kumna la bam tuang. Kumna taw tuang kha ta, thau pa mak nga bammei ganv ta ho doubts ni gay nganv khang hei ning e kumna sir niw Delhi tu tha ho gaymei niw ram pang ni exam prepare sw ni bam gay he ni. Niw tuang batch ta tha pa makmei ni nai bam khang e twmei ni lum e. Ta, kumna tha bam khou rui kaniw baihmei opportunity ni miss swmei ni nai ni bam e. Kumna ta nang tuang, sir khang sai ta tha ho gap ta ho gay hak ram khe 2-3 years ni kung ho kung hak bam khang e tiki ni comparing kasa tak sw e tha. Kumna sini na ho nang bithi khou hei, pingmei doubts kaniw ta kumna nang handle sw tuang ta tina share lou o kumlana nang tuang preparation journey khatni nang tuang table kummei ni kum kasa routine ta kasa share lou. Hei civil service prepare swmei twmei ho, siumei tuang ho ram mak khe. Aniu rui na kahaw sang ti mak ge tha. At one point of time ni, aniu discourage swmei ganv kai puni na se. Serious swna prepare swna bammei pang khang a exam thau pa makmei ganv khou lungning sarim ram kabiu de. Lakhang ki twna guan break up swmei ta khang suang sini kabiu e na ho kum ta ki kalam ho. Tabui bo tiki throughout the year nang exam thau kai puni prepare sw kai puni na ni 6-7 hours timik pum ma pau kai puni he. Kummei ganv khou aniu tuang society, church rui bam puni, aniu tuang family rui bam puni, mei na expectation kau bam ta. Kummei ganv khou result declare sw rap tu khou pan ma rap twmei ganv khou a, mi lam si tu ni ni. Tabui san cho charinmei ram discourage sw dina phone mei ganv khan na sin sw ni mak ge na si. Hei na rap nga aniu tuang family pang hei mei rammei kumna syan naina ni lung mak khe. Hui ta hui huina syan pau bammei ganv khou ta aniu syan guay ta piu mon ngam laki exam ma thau pa mak tiam tiam kaimei ganv khou ni mpeyna discourage sw e. Kummei cho tiki ai sa kam tu kumna, akai khang ganv khou ai alau mei hei ni, apui apu ta makuat nimei ai di na si. Ai rui na kummei tuang khat sw guang mak ge tu thau rui na kanei ta makuat ni na twmei tuang, hei tuang motivation ta sapchana akhou nai e. Kumna kalum ma sw bam di ki twmei tuang ta ai, nei khat ram khat thu, khat thu pat pun de twmei ho, daw khat sin mak ge kaling zauc pa khou ni. Hei tuang tu rui ni kumna atuang journey khou hei mpeyna motivate tiswlou e twna kumna sa ni he. Kumna preparation na bammei ganv khou kadai swna ai thu geography student dina. Kum twna aniw tuang khou gayna maps niw kagena mpeyna nai na ni. Kummei ganv khou atuang study table tuang daeng khou ta kumna world map khat zat thinglou, India map khat zat thinglou twna khang kiu kaniw question thanmei ganv khou Africa zaeng rui na tabui bui tuang tribes nai bo samei ta. Aniu chumna kumna polar rap ta khou amu khang sw na si. Maps khou ta, tabui sa ni cho sticker kaniw ta lou lana, hei pu tuang bam khou kummei tuang tribe phang e twmei kaniw ta pin swlou e ti ho. Twmei pum zau bammei ti ho khang ningtow gay ding la ni. Kummei tuang study method kummei adopt sw e. Kumna history tuang khou kummei tabui sa ni cho, movies pang kummei related swmei pang ta ni zauna sw e. Larik khou na kha khang suang kummei tuang visual kaniw guay ri tha, memory retention ta gay mai kum tuang ni. Kummei tuang thiak khou sw the nuhmei kam ho, tingmik ta sw maan mak khang twmei ho, karam ho pa tuang he. Larik pa guangmei ni. Ra rui ni kumna suaihiamlouna twni khwang he tau e. Tau tuang stage khou kumna bam bam tuang the. Preparation swm ganv ta aniu chabuan khatni swm zaeng rui na social zu ni na khang hei guay ta pura cut off sw tuang ni twna ta ni tina share ta. Ai swna ho kum sw mak ge. Social sw hakmei mansei dina si ai ni. Kum dim ho even ki hei ganv khou ta ho, tau tau kum ho social media kaniw ho aniu pung pang piu mak ge na. Facebook kaniw sini just initial stage diana si aniu piu bam ta ni. Kum twna kuina ho distraction sw hak na ho sw mak ge. Kumlouna ravkai tatmei, tabui lu swan tatmei, kum kummei chance nai tha kumna tat rap tuang di he ni ho. Kum ti mak tini bam si puni si, samei ki tingkum kanei kathumh sw guang nimei aniu khang ngam mak ge na ni. Kumna side by side kumna ta gu di da. Tuang panty khou sana ho. Mi tha ho, kansa pang ho kum mak ge ta thei khou kazauh e ta tha khat si oi tram khe na demotivate swm ni nai ni. Mei tuang management khou rui na khang hei mei lum e. Ma sa rui na tau ningtow bammei tha ho nang tuang interview questions ni experience na katina salou pu. Nang tau tingkum ruhna kanei bu na tingmei interview khou tabui bui than kan chomei ai ningtow dam khe ki. Ni tuang khou tei MPSC chairman swna bammei, Doctor S Singsit, Kukimeipu kan tuang hei ganv khou ta ni. Kumlana hei interview khang kaimei ganv khou, rey khou RNBA guest house twna nai na. Khui ta apui le apu le aniu ganv thum kaina bam bam tuang hei guest house khou ta ni. Kaina interview ta nimei nung hei, Pastor Timothy daeng khou guangna kalumlouna, interview hei kazauh tham tuang e. Ai interview sw bammei ganv khou, apui kanei apu rui na kapaeng khou, gari lungc khou dungc a kumna kalum ma khwan nam tuang e na sa e. Ai khou kalung gu kan tina ni. Gunmei ganv khou, board ni mpeyna friendly ho sw di da. Kumna tuang educational background lam khou than e, Shillong tuang lam khou gayna than e kalam ho ai khui ta tingkum ruh bu bamlou tina ni. Hei tang khou tei Indo-China relationship tuang kummei ai sek sek thanloumei thu ai ningtowlou na. Kumlana gaymei geography tuang lam khou ni kaniw than gayna than e, mpeyna cordial sw si de. Interview ta 20, 25 minutes tawlouna ni. Gay hak ramei ni ramhmei ki kumna si hak ramei ni ramh mak atuang ta ni. Interview ta kumna kazauh tawlou kan tuang. Mpeyna thank you e. Kumna sir na ni salou kan e, preparation ga ni kumna social ni kazauh de na salou kan e. Kummei ki ai thaymei lungc khat swna ho, singing ga ni mpeyna sir kahaw e twna ni la le. Kumna tuang social media khatni kumna zauhmei ganv khou, kumna singing ni kumna tat gut nangniw band swna ni kum sui haklou na. Aniu tuang context khou zauc de thei aniu hei profession le na hei passion na differentiate sw ngam mak khou ra. Ta example khang singing khang focus sw ta bammei tha asai kum mak bam ni nuh na ni. Hei ta nang bui ganv bui thiak khou nang differentiate sw tuang cho twm ta hei khou ho ta rey ni de. Kum ta na after ni singing kum guang den de twm ta. Kanei nai kahaw bam ganv khou ta ni kum cho. Ramh khat aniu rui na taanc gummei ganv khou priorities ho set sw mak ho nuh mak khe ni. Sam kiu lusuanmei rui nang tuang priority ni or exam khang prepare sw bammei rui na priority cho twmei thu aniu thaymei thu hei na. Priority ta ho kumna clear cut hei exam thu nimei hei khang gu tuang de hei na ni. Lusuanmei thu just aniu ho professional singer pang ni ramh mak ni. Mi tuang interest na nai e twna kum kaulou lou khou ta bam pla di na se. Samei kiu larik pamei ni 24 hours namei khou nang pou ching pou thang bam ngam mak ge na. Lakhang kiu nang asei lu cham tap puni hei, khwang thumh kum khou cham tap puni tw thu, khwang nai pheu hei pou chuyna polouna ni. Nang practice sw tanmei ganv khou ta nang tuang refreshing time kummei sw da zun nuh di na. Hei ta luaina guang datmei ganv khou kapaeng talou tim hou mi chun ni phaeng mak da ding hei. Kumna guang apou dat twmei ni kumna kai mak ge ni si hei ta balance. Aniu sw thay ta kai mak ge twna ning e. Kummei so ki aniu tuang priority tabui ta so twmei hou thayna set swloumei hou ta e. Kummei ti hou thui pung be twna kumna ning e, aram ning khou swna. Mpeyna thun ku e, meic guayna khang hei ni kage namei points khou nge na khang laalou e. Kalam ho, tawmei ram ta zauc thu singing ki ni earning ga hak bam de, tiki ho, niu la kadatmei ganv naina aniu tuang khou si guang e thu hei si ta ram makmei ni. Kumna khat khou ni guang tang, mak khat ni guang tang da mak tuang ni naimei zana kumna thalou tuang e. Mak khat da ruina, taw sa rui sa kan hei kum nang alau bam ganv khou DC khat ta howlouna glamorous swmei twna khang hei ni. Kumna respectable sw hakmei ta kum howlouna hei ta nang ni motivate na kum tat gut tuang he. Mi ki nang ruina expect swloumei le na kumna actually nang kum join swm ganv khou kasa expectation versus reality ta sa sa la po. Difference tu mpeyna nai na ni. Lakhang ki officer sw e tha niu ruina suai swmei twna kha ning e na si. Ki hei ta ho bai tap tap tuang ni he. Samei kiu, at the end of the month, kum salary hou gut timei hum khang mpeyna gaymei tuang nai ki taanv behind the screen charinna nai na ni. Tau tuang zuk khou tabui sa ni so administration kaniw khat taanv rey khou khang sw sini kahian khou hina. Kumna WhatsApp ni nai timei hou orders instruction nai. Anytime khwang baro khou ni bam nu, khwang khat khou ni bam nu. Kum timei hou zip thau da lana taanv na tammei ganv sini nai na. Kumna throughout the year mansei guang a visit sw bammei ta kalam khat nai twna guang bam tuang he zim rammei ni ni. Hui ta guang a visit sw bammei khou ta gaymei hou complaints di na. Kum timei hei kingkaimei hei mpeyna tension rana de aniu khou. Makhang kiu kumna office ku piang kai rapmei ganv khou mentally mpeyna drain sw na si. Kummei tuang aniu how tak makmei ni. Makhang kiu eviction, election, during election kummei riots kummei pammei ganv khou mpeyna tension nai hak de. Kumna aniu mansei ruina kumna zauc la rap ta khou suaina swna gari tuang a ta bammei ta kha chief guest le. Ai ta ning e ki chau tiki how behind the screen hou ni mi lungning khou rap dik tia tia ta bam tuang de twmei ta. Kumna sei khou salou ni e. Kummei ta taw sa kum kumna energy drain swmei mrammei pang ni interview sa kha how e, especially election ganv na ni. Kumna ryanra hak gen sa hei ta how tuang best way to recharge yourself ni. Tabui sa ni so, ryanra sing bam sini, meic kai guang na kani the hou ni. Hui ta hou zu tu dammei kha nai na si. Kadai swna mi tuang better half ni na mi kum khou hou advantage sw nai mak e. Mei single sw bammei dau le ni. Guang dammei ganv khou ngana pat da kammei ganv khou hei tina bai mak hei sa, mi sa tiki, ngana nai the makmei hu kummei ganv khou ta hou ni. Meic kai guang dammei ganv khou mpeyna recharge sw da ngam de. Mi tuang problems kaguay ta ping rau tamei tuang khat sini mak khana kai khou guang da kani tu the ni. Hei tuang home posting tuang advantage ni nai khang e twna kumna ning e. Mpeyna thun ku the kumna, kummei tha JNU ani meic guayna ruina kazauh nimei ni kum sw e khatni JNU students tei tu tha ni meic guayna rui ni chakhwang swlou e kumna job opportunities ni ni kum gay te na ni kum chak tina ni kai pla ge ni ning e. Hei khou sir tuang experience tina hei bammei tuang ta nai the sa da. JNU hei ni atuang dream university swna hou guang tuang hei ai masters khang try sw e ki masters ganv khou patlou mak ge na se. Prepare ni sui sak mak khe ni hei ganv khou ta. Kummei chau tiki MPhil khou sw dammei ganv khou hou san gayna nga patlou de re. Hei tu All India compete sw timei hou guni chiu hou chiu mak khe hei JNU guni mei ta ni ni. Aniu tuang officers pang ni mpeyna JNU tuang product na gay khang ki sir Dipu kaniw ta. Sir Kacham Thai kaniw ni. Guay pang ni JNU product pang e tu e. Bai baimei ni na gay e. Khui tu gut taw khang karam mas ai swna hou, academic khou nsam kai ni he twna hou plan swna hou gut tuang ram si. Atuang motive tina bai mak na. Hamh ki Delhi kaniw khou prepare sw bammei ganv khou sindui mpeyna ting e. Kumna JNU hou government sponsor swmei university tim hou mpeyna syan khou ni ta e na si. For example, admission kaniw khou tiko pungu na dina, entrance ta kung e pla dina, fees kaniw mpeyna huang na ni. Kum tim hou khui ta gut e tui thu syan na save sw nuh puni he, plus library tuang facilities kummei, report mei tuang chance ta hostel khou bam ma sw nuh hei twmei tuang motive khou twna de ai gunmei ani. Research sw nina ramhna twmei tuang khou ramh mak ge na. Kum twna ai bam ni bam saek mak ge na se. Hui ta kaina prepare sw zuna exam thou pana tara tuang dina tuang plan ta ni. MPhil luai mak khe? MPhil luai mak khe. Ai 6, 8 months daw bam lana result pammei tang ta kumna drop swna Manipur han pat rap ta tuang de ta. Tau, hei anei tuang personal topic rui baihmei na tau aniu tuang town khou, aniu tuang community khou a youngsters pang addiction khou peyna gutlouna bam gay he ni. Kumna kaniw potential nai bam khwan sini kaniw rui tanglou nimei ta tang mak nga kumna drop out peyna naimei hei khou a nang rui advice ni ramh ge thana tuang opinion kasa tau po. Hei kum chang hei aniu tau youth pang ta sa e tui tha ni. Tui san chu kaniw tuang potential sw peyna nai tiki decision lou lou khou rui ni ramhmei ta kaniw rana no twna sa thay mak khou rui na ni. Kumna simei tuang zat heng zuang gulouna bammei ni nai. Aniu tuang society tuang context khou zau e tui so employment opportunities kaniw ni maekmei hei ni problem tuang. Kumna aniu tuang town kaniw khou recreation facilities ni maek. Kum khang ki rey khou ho farmland zai kaniw zai kam kan mei na sini tau ho maek pa hei na si. Dilum zai kummei tana bammei kummei ni. Kum khang ki sports tuang facilities hei rau he. Kumna aniu part time job masin tuanglou bammei na. Kum tim ho youth pang hei kaganv kaniw rui na taanv tina ta kani de kummei khou gulang nimei tuang. Ki larik khou ni thiduang swlou da kumna employment ni phang mak frustration nai. Recreation sin bam thiduak mak tu ra khou chance kum khou lou ra tuang hei na aniu tuang addiction khou ni. Hui ta chabuan swna bammei kaguay hei test sw thau rey khou ho addict nguan puni twna ho sw mak ge na. Katina sini swlouna test swlou ni twmei tuang khou na khou rey na mak ge na khui tu rui na khit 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 na pat da ngam nga kumna zuanglou ra tuang di na si. Hei ta chabuan swna bammei nunc kaguay khou aniu thaylou nimei rui na once gut kanei tu hei tu rui na gaymei phungc guang da ngam khe twmei ho aniu thaylou ni hei ni. Be it health, family khou bam ni, society bam kani. Hui tei indulge loumei rui na khat sini gaymei phungc guang ngam twmei twmei aniu thaylou nina he. Kumna nganv ni thuak mak khang kage nai, mei guan ra thiam guang pu sini. No tu e tha no sa thay khang ni. Ai ta swlou o twna kumna chabuan nunc guay khou ni kadai sina nganvmei nunc khang ta kumna salou ni e zang. Tau ganv thuk khou sat ki, aniu tuang youngster pang a misconception ganv thuk tuang nai tuang ni. Isa twmei ganv thukmei hei na. Kaniw kum laalou kan rap khou ta. Khou sa de ki, tau addiction kaniw ta control sw khang hei na government ni azu initiatives lamei campaign, Nasha Mukt Bharat Abhiyan kana. Hei kaniw ni na gay e. Ki tau a kaniw rally kummei ta re ni, kumna publicity kaniw kum sw ta re. Hei a, sir tuang opinion khou, hei effective sw dai, nan ai ho thanlou nimei kasak nai e ni. Nang hei tuang position khou bam zang ra. Chumna mei kau kai kau gangloumei ram ge ta campaign khat taloumei kiu effective sw dai na. Hei tuang, hei pu tuang field khou aniu ni directly involve sw ti mak nga ni. So sa ngam ge mi so tiki, to some extent nai bam khou ni nuh e kiu aram lum la khou hei run effective sw hak lak ge na ho ning e. Kalam ho hei, hei pu tuang problem address sw nimei ho, factors bai bai pang ni na gay na se. Counselling twmei hei ni mpeyna thuk khang e na ho ning e. So mi kiu hei a gay mak ge. Hei swtan ho tu rap na khui masai youth pang a kalai pat da ngam ge na kading khou rui na ni. Counselling sw lana kaganv guna deal swna sw ti mak ge thia. Kung pung e twna kumna ning e. Kumna, civil society organisation bam puni, NGOs bam puni, church, family. Hei kaguay rui na mi guayna bot guang a tan ti mak ge thei pu tuang chiuna solve sw ngam pla ge na kumna ai khou khatlou e. Aniu tuang neighbouring state Nagaland khou na si zauc e ta kaniw a beauty pageant kum khatni mpeyna na gay e ni. Kum ti mak ho beauty pageant kha queen khat rui na swmei ganv khou. Tau aniu ganvthau pang rui kaw bammei sung ho youngster pang ta ho queen khat rui kawmei ganv khou kaniw hei khou ta ni opportunity twna ni kum kaniw rui na kaniw tuang message ta reach sw gay e na akhang swna kumna chaklou e social media kum sin bammei lung kha ni. Kumna, hei tei ni kalang kha he kumna ki tau social media tuang importance ram ge tha social media bui thiak si ni tu tha gay ni som ni kati na kha ni hang salou po. Kan, tau youngster na ram khe ni niw puipu swmei larik thaymei thay makmei ram khe guayna ta social media access sw hei na ni. Hei kati na kha salou po. Social media khang kiu ram guayna ra merit, demerit naimei sin di hei ni. Social media ni, it's a very powerful tool. Leu nunc pang khang ni, gandai pang khang ni, gaymei za hei ni piu nu, simei za khang ni mpeyna piu nu na. For example, advantage, Asei ka sa zau khou na ni. Tei hou internet facilities ni nai, mei guayna gayna piu timei ho. Business sw ngam makmei pang kaniw a. Khang kiu dukan physically lan pat ngam makmei kaniw a, online khou swna bam ni e. Kaniw tuang page, Instagram page lan pat, Facebook page lan pat na ni, cake zuanna bammei, ramei ta accessories bai baimei zuanna kumna business chui hak hak bammei ni nai na. Kumna, aniu tuang, aniu khou concert kaniw hei, platform rau timei ho, through social media kaniw lu swalou lana kumna tina popularize swna ni, swna bammei ni nai, tei content creation swna, syan taanv bammei ni azuh nai he. Tei for example, nang ni podcast kum khauna bammei ni. Mansei khou message gay gaymei tina bammei, kum kummei advantage peyna nai. Ki aniu, tabui sa ni so demerit ni peyna nai tuang. Through social media, for example, tei Kuki le Meitei tuang conflict naina bammei gaymei ho rumors karen ho sw tuang ning so. WhatsApp khou, Facebook khou, meaning ning tuang, chuk makmei tuang pau sanduak palana, kui twna violence incite sw lana ni. Swna bammei kaniw peyna gaymei kum lana. Khat khat tuang character assassinate swna bammei ni, kadai swna tumei nunc ta. Peyna howlou e. Aniu kakhan chui mak nga post lou khou ruina clarification ti dat ni. Kum kum bammei peyna nai. Kumna kadai swna sabuan nunc hei kaganv peyna swmaan tuang si. Tei social media samei ganv khou nzau tiu Facebook, Instagram, X, YouTube, TikTok ni. Hei kaguay a lakhang kiu 30 minutes, 45 minutes na sina sin kai ra, sinlik kai kanei tha. Timei khou a khwang pung sruk kha, productive sw hakmei tuang taanv, taanv nuhmei ta swm nga aniu kaganv swmaan hak e na ni. Aniu tuang phone khou ta zau ti, aniu tuang record khou ta khwang azuh piu kan cho twmei ta zau e tw tha. Hui ta peyna kaganv swmaan hakmei tuang, latrik khou focus sw ta ngam bam tuang. How e kumlana kadai swna, Instagram users pang ta ai zau bammei ruina. Meic rammei tuang waste thang lungc gay pang ruina sw bammei tuang thiak le aniu latluai khang compare swna sw e si. Hui ta guang tak makmei ganv khou, frustrate swna bammei kaniw ni. Hei ta howlou e kum kummei pang ta peyna, aniu, ganv kai thay khang ni. Gaymei tuang zat hang, aniu gaymei ta promote sw nuhmei tuang thiak khou piu khang. Kaganv swmaan mak khang. Twmei tuang thiak khou piu la ta gay puni twna kumna ning e. Peyna thun ka he sir tuang ideas gaymei ni opinion loumei khang tan thun ku e kumna. Ta corruption tw e ta tha, not just Manipur ni Tamenglong a ram khe kumit ki ho India he. Kum India rammei mei guayna di he tiki ho aniu tuang context khou mai na ni kumna ni salou po. Mei tuang leaders khat swmei nang ni kummei tuang position khou bammei zaeng ruina. Aniu tuang corruption twna sa bammei kiu tabui sw e tw e tha, tina minimize sw nuhmei ni bo. Khatni leaders na ruina sw khang sw na ni ngam pla khe na ni ning e aniu public nunc ni tabui tuang, hei tuang steps na si ta gu re tw the ho gaymei puni twmei ta, hei tuang platform khou ni, kadaw chamei lana kumna salou pum guayna khang. Corruption twmei a, kabam kathuina khou tu na nai chang kum he ni. Aniu tuang state khou ni corruption hei kazanc tanmei khan mei hei na si. Lakhang kiu recruitment. Rammei ta taanv, gu nimei ganv khou corruption tat chui he ni. Tau ho group A tuang services pang hei exam thana sw timei ho tau. RTI zuk ni di hei kum timei ho manipulate swmei hei raumei guang kani he. Khalou ni bam sini written khou kaniw ruina kahawmei tuang candidate ta written clear sw ngam e thu paymei kena. Interview ganv khou kummei manipulate sw bammei tuang room ni sek nai bam khang hei kummei sa tiki written clear sw mak thu paymei kena ni. Ki kadai swna effective swmei hei, group C, group D kummei tuang post loumei ganv khou. Aniu political bosses pang khou syan tilna, swna kaniw ruina kahaw hawmei mei ta. Tina appoint sw bammei kaniw hei, peyna aniu, it's an open secret, mei guayna thay bammei di hei na ni. Hei kaguay a, kabam kathuina khou na nai chang he. Kadai swna public pang ruina hei pu tuang, sw ti mak ge thu apai hum mak nim thau e. Lakhang ki taanv gu nina aniu ruina, bosses pang khou ta, syan ti ti mak ge thu thau khou lolou nin son si. Mei guay ruina hei ta collective decision lou lana, merit naimei lang ki sw kan di na public guay ruina ganlou ra bei tha. Lou ni sini apai mak kena. Hei ta tuang suggestion sa khat re. Kum tu lana tau ho, aniu aware swmei ta tuang ni. Lakhang kiu, taanv khat kaumei ganv khou criteria tabui, tabui bui pang ta select sw nina twmei ta aniu na thay chuina thayna press sw ramei ganv khou ni tau ho RTI ni nai e. Kumlana complaints mi tuang right thay chuina thay khou re tui tha. Office khou bammei pang ni kam kung puni tina. Hei ta aware sw khang kage na hei public mei guay ni. Government na rap makmei, aniu private sector khou ni mpeyna corruption hei gut di na si. Business ni the, for example, business ram khe layman pang. Tau e nang ai salou khou na NREGS tuang kummei, PM Kisan kummei apply sw bam guay ni mpeyna corruption rana di na. PM Kisan kaniw hei government rui na lau tatmei nunc khang scheme guay sina tan palou ding sa. Tiki government service swna swna lau khat sin tat mak nunc apply swlana syan free rui na lou ta bammei hei guay ni corruption di na. Kumlana NREGS sal khou ta nana bammei ni sida tanna, tan nam sin sin ta bam khwang na ni. Hei kaguay tan ho tat mak tiki aniu wages free louna bam ta. For example, zaeng ruh tuang talou hei na, tiki aniu rui na phang bammei 40 days, 50 days tuang syan ho guna bammei ni. Hei kaguay ni corruption di hei. Hei ta government ni thay dina. Hei ta minimize tu sw khang, mitigate sw khang ni kaniw steps kai nganv loumei na. Tau hei kadai swna schemes tipatmei ganv khou DBT, direct benefit transfer rana sw hei. Kum ti mak ge tha rey khou ho, office khou guangna office rui na cut swlana titang nimei ta full titak mak nga swmei kaniw ta ni. Hei kaguay ta sw mak khang direct bena khat tuang beneficiary tuang account khou direct direct, PM Kisan bam bani, MGNREGS tuang bam bani, kumna direct direct tikhouna bam hei na ni. Hei na ram nga tau sa kummei kumna, heipu tuang platform louna ai clarify ni swlou ni na re. NREGS tuang photo kap ta bammei lam ta ni. NMMS na National Mobile Monitoring System twmei a. Hei a kaling ho taanna ti taanc chakna syan ta lou khang twmei tuang government tuang plan ni na. Taanc taanc the nimei mo khou pre geotag sw puni nang taanc nimei bam ta ni. Hei ta swlou puni kumlana taanc ta bammei tuang ta ni geotag sw dat puni. Luai da khou ni taanc ta luaimei tuang maeng tu photo kap datmei ganv khou. Heipu tuang same location khou ta kap dat puni na. Rey khou ho, nai naimei tuang asset ta luai luaimei khou ta photo nam ma, syan ta pat khang karammei na ni. Hei ta sw mak khang, taanc thau mak khou, taanc bam khou, taanc luai ta khou same spot khou ta. Hei ta lou khang geotag swna kumna sw tuang e na. Kumna tau e photo nam bam gaymei ta. Tau apps develop sw bam e, luai chang ti mak nge ri na. Mansei khat muster roll khat ganv ruh namlou ra. Next time ni ganv ruh tang na khang nam tangmei pu sini guang nam ta tiam, nam ta tiam ta bammei kaniw ta. Hei ta sw mak khang government rui na face detect sw khang app kasiam kan tuang e si. Tau nang photo namlou tang kani ta next khou guang nam ta nuh mak khang ta ni. Kumna le thuan namlou pu ta tingzin bam mak ge tha nang ni tuang attendance ta absent swna wages ta phang mak khang. Kum kummei tuang steps a government ni taanna bam e. Likewise, aniu public mei kaguay ni bribery swmei kaniw ta thek kai khang ni, ni tuang level khou. Kummei ta corruption hei maguayna kariuna fight sw nuh pung e na kumna ning e. Mpeyna thunc ku the. Corruption ta scholarship rui ni kahaw hen na ning e ni. Aniu corruption bui cho twmei si thay makmei hei scholarship rui si kahaw hen ning the. Kumna, tau aniu government job tuang mentality hei ni nai the. Aniu allow nunc khou ni the, kumna kadai swna aniu puipu nunc khou ni ni. Ki ho mei guayna khang hu rak mak khe, tau vacancy kaniw hei twmei hom guayna tha he. Hei khou a bui address lou ni bo. Tau ho, tina ho kalai mai bang kum he. Ram chaklou khou ni. Ki, se tingkum ruh hu heng ta or 90s khou salou khou ni. 90s khou aniu Tamenglong se, kaniw a mpeyna chaengpum si ning e cho. Electric facilities si he, internet a pang pang a thiduak mak khe ni. Kum ti mo hei ganv khou ta entrepreneurship kaniw ho dai pang ngam mak tuang si. Kumna private sector khou aniu mpeyna taanv kaniw ti ngam mak tuang. Ki government tuang ho tabui bo tiki stability nai ni la. Kumlana mansei kaguay ni chakhwang sw mak na ni. Kum ti ho government service, government service na aniu puipu kaguay na khat ni na. Ki tau tuang zuk khou hei ta kalai pa hei entrepreneurship pang hei ni, dai pana bammei ta how hei business khou. Tau content creation kummei music khou ni kumna takaina bammei ni nai he. Kumlana katuang katuang institute pana bammei, coaching center lan pana bammei kaniw, restaurant lan pana bammei kaniw mpeyna tau ho nai khou hei na. Kumna heipu tuang mentality hei zaeng zaeng ho kumna khit khit kai kampung he. Tiki ho, aniu rui na private sector khou business zaeng hang, employment opportunities tipan mak swan ho. Government tuang taanv ti ho kumna priority ti bam puni. Kalam ho tabui bo tiki government tuang once nang rui na join swlou kani tui tha. Nang rui na resign sw da ni sini kakan mpeyna gu ri na si. Ai taanv thek kani hei na taanv taanv rap tanu mak na at least 5-6 months daw gu ri na si. Secure swm ram sw ta pla ri da. Kumna covid kaniw ganv khou tu rui na thaylou ni kapei hang syan kai hak taanv sini covid khou pui maeng a han guang dana unemployed sw da bammei kummei ni. Government tuang ho covid ganv khou ni bam bu ni kum salary ku tan de na si. Kummei tuang stability hu nai twna aniu puipu guay ni kahawna bam tuang e kummei cho tiki. Dui them thei layna tei ho ni. Earning swmei tuang kathiak kariak ka bai pa gay timei ho. Hei tuang mentality han zaeng zaeng kumna aman kai kampang hei ta kumna ning e. Thank you e. Kumna sir na ta more than 10 years ni, 12 years tau ni. Kumna service sw guang he. Kummei tu tha nang experience nganv ra acquire ni sw the twmei ni lwm the hei khou ta. Nang tuang younger self just college khou pass out swna exam prepare swni hei na bammei khang bui, if you could go back ni nang bui tuang advice tiilou ni bo. Clear sw ni swlang ni na ni kumna khat. Ne khat dungc taw puni de twmei ho, ani kum kakhat ra he. Mi tuang imagination khou ta ni office khou dungc taw, tuan taw puni de. Twmei ho kakhat ni ki ai, tau e, tau tuan guangmei lungc khou ta experience loumei tuang, makhang kiu ai rey khou tuang ta tiklai danuhmei tuang kummei nai tw tha ni. Procrastination hei khat he. Ai kum ta ni si lakhang kiu kaganv peyna nai sini, makhang kiu 10 days prepare sw naimei ganv khou, 6-7 days ta thidu lam ki last 3 days khou thei ni kumna swm za ta ni, last moment khou swm za ta. Hei zau ta sw tan nina hei tu ruina unnecessary tension ni ti, prepare sw nimei ta ni guang tak mak. Rian ni rian rui na mentally ni. Kum ti ma mathang khou prepare sw guang ta ni makhang ta ni makhang, meichun swmei ta nai na se. Kum zau ki kaganv chana chana kumna sw tan guang kani tha aniu rian ro lak ni tuang na. Hei tuang procrastination swmei tei ho, gatlou e the gay ni twmei ho, ai kumna, tei tei ni kumna kakhan pat ra e. Kumna, ganvsa pang exam clear swm pang ruina, kaniw ho academic ni, academic ma ni reading habits na kumna pa ni ra de he twm ni nai kasa ruina, pa ge ta, hei pa ni lam ta pa te zip kai ngam ge na kaniw kum sam na sir ho kum bo. Ai, lari khou po kai hang ram pu ram ge na ni. Novels kani ni tu tu hang po ram ge na se. Tiki tabui sa ni so, mei tuang, timik khou, hei swlou ni twmei ho kum, target ho set swlou ra e. Hei ta swluai ti mak ge twmei khang guilty feelings nai tuang ni. Kum twna, po chuina po lau mak sini cover swlou ni mi lang twna ho. Go through na sin swlou ni twmei tuang ho, lungning khou nai na ho kum tuan gu ra he. Mpeyna thungc ku e kalam ho hei a, aniu, chukma niu tuang, pa nimei pa ta na ra kumna, kumna pa ni ra de he twmei ni si, IAS officer khat kummei, kummei tuang prestigious, kum swmei clear swm pa kum sa ra ho, larik pa zi ra ti mo. Kalam ho general knowledge kini mpeyna kage nai ni so kum ni. Hei oi tram khe twm tuang mentality kasak ni nai na ni reading habits makmei twmei he ni. Khe kum reading habits mak bam sini na ho ni re, right, kaganv sin chui e ta ho possibility ho nai e twm tam guayna. Courage la ni the. Kumna civil servant khat swmei a bui tuang top three qualities kummei ho sir tuang experience khou rui hei quality na ho nai ni he twm dai kumna salou po. Mi ram chaklou khou civil service administration kadai swna administration kaniw puni tui tha ho. Integrity. Hei ho kage nai he twna kumna chaklou e. Samei kiu, nammei tuang level khou rui puni or, aniu ruh khou bammei pang politician pang kaniw ni. Rules pang, pang pang ho sw mak ge da ki ho kum rak rak experience taw e na. Kaniw ruina kahawmei khou ta, tani de. Tu kummei ganv nai na se. Kum de aniu tuang senior naimei ganv khou aniu no so si hak ge na. Kummei sa tiki hei tan pum ganv khou sweep nimei thayna thayna aniu tan ni tu ho. Mpeyna aniu khang kabiu guang puni na ni, public kani kabiu puni, aniu khang ni kabiu puni. Hei ta sa mak ge tu ho no. Twmei tuang sa thaymei tuang integrity khat thu nai ni tuang ni. Kumna syan hei, kumna lou nuhmei tuang kasaeng kasaeng kai nganv nai puni de kummei sa tiki. Hei sw e tu thu gay ntrap mak ding e. Mansei khat tuang aniu namphu khou kumna how pana lou tu bammei kaniw. Sw e tu ho gay mak ning e twmei kaniw hei integrity naina khat thu. Tan gu ri ti gay pung e twna ning e. Number one na civil service khou integrity. Samei kiu groups kazau kazau civil society organization ra zang ra puni ni. Ram ta village authority zang ra puni ni ni. Kaniw ta favor sw khang tumei tuang thiak khou pressure tactics. Ram ta gift system ni. Syan tina ni kum sw khang kram gu puni na kummei ganv khou aniu what is right, what is wrong. Twmei ta tan pan nuhmei tuang integrity. Hei kage nai kumlana, kanei sw dammei ruina ideas phungc pat thay khang. Lakhang ki problem sw nai bammei ki hei ta tabui tuang thiak khou solution phungc guang nuh puni bo twmei ni. Meic ganv khat rui sini nang tan chamlou dan tum khe na hei ganv ta. Nuh nuhmei tuang thiak khou kathiak kathiak phungc patlana problem solve sw nuhmei tuang ideas ning pat thay khang ni aniu karam ni nzai civil service sw nimei pang a. Kumna kathumhmei hei patience. Mansei ta dungc a pari ramei ho ravzing bam puni hei na si. Pian mak ramei lungning kaniw tuang king sui rim kumna tat tingthauna tat rammei kaniw ni. Mpeyna lasting impact nai puni na guang visit sw bammei nunc khang thu. Aniu rui na talou ngam mak sini kaniw tuang king suina kingmei ganv khou a pianmei ho naimei ta thay de na aniu sini ni. Integrity, tei e, tabui swan so patience naimei kummei ni creativity. Hei pang aram ninglou khou ho mpeyna essential swmei e na kaniw ning. Thank you e. Prepare sw bam pa ni hei e, ho kumna develop sw kahaw nuh khang hei na ning e. Kummei ta self motivate swna, top qualities tuang officer khat tuang top qualities ta kumna nai kahaw e the ni motivate ni swlou pung e twna ning e kumna. Tau, corruption sa kanmei ta, corruption ho, leaders pang rui sw kuk mani kumna mansei pang ninglou e ki, we are the first one ni. Tau kumna chief guest culture hei ni aniu khou nai e. Corruption ta sw riu tu tiki chief guest gaymei ganv ho aniu tuang knowledge ta share sw khang rap makmei, syan kummei ram ki ta ni kaniw tuang khat nai ni guang rap e hei tuang culture khou sir na tina khou share. Hei ho, kasang sang hei ni, ta sister Guikhan sa bammei ni kasang sang na. Sa bam ta hei Sir Armstrong kaniw ni marak interact sw rav na ni. Meic rammei ho chief guest niw kau e the ho, aniu rui na chief guest pang khang syan tii kadatna invite swna kaniw tuang thaymei tuang knowledge tabui bui cho resources ta share swlou o tu tuang de na si. Ki aniu ho kau e tu ta syan tiipat gay nimei pu ta ni, meeting kaniw khou ta kum sw chang ni na ni. Hei ta kage ni nai twna sw bam tuang khang hei chau ki ho, hei ta gay hak ram mak ge na ai. Kumna kakhatlou e, kalam ho. Tau e, aniu, for example, Nungba sw khou, ai Nungba khou bam thay lay na ni. Aniu tuang Nungba zat hei nga ho, officers pang ni reu na. Government offices pang thidu mak ge si. Tiki any organisation pammei ganv khou, students body pang rui na sports bam puni, tabui bui tuang program pammei ganv khou, chief guest kau mei reu timei ho, aniu ta pat tiam tiam hei na si. Kummei ganv khou, aniu ni tiilou ti mak ni nungai makmei nai ni, aniu tuang lungning khou. Kummei ganv khou, no sw nimei ganv mpeyna guang e na. Sam ki financial pressure mpeyna nai si, family run sw khang ni. Day to day expense nai ni, kummei ganv khou. Tatmei ganv khou, ban raeng ni tatlou ni mak kaniw tuang expectation thaymei ganv khou ni. Kum nai timei ho, officers swna bammei nunc, kadai swna politicians, officers, kaguay ni pressure mpeyna naina bam e. Aniu rui na chief guest niw kaumei ganv khou. Hei tuang zat heng tarap makmei. Guang lana kazauhlou ni chakmei tuang motive ta naina kaulou e tha. Gay ran pung e, twmei ta kumna ninglou e, zang lana. Thank you e. Kumna ai ni hei kumna kakhat ra bam tuang, kaling sa ta chief guest kau tam kha, ai ni kumna kazauh talou e, especially local MLAs kummei ni. Aniu tuang sports kummei pa nimei ganv khou. Hei ni one of easy money ni khang hei twna ni kumna laalou e ni. Kumna aniu ni kum zang zang ni kalai pa pung e twmei ni lwm gay the. Kumna sir tau salou kam kumna nang tuang present posting tuang lam ni katina share lou po nang khang gaymei ni ram ki ta kadat dat mei mei. Hei khou ta rui si ho lungthaumei ho ram mak khe na ni. Kum katina experience share lou po. Nungba subdivision khou ni, nam 32 villages nai. Hui ta nam sui dau ho, Wangsaimei tuang nam e na. Kumlana aniu nam ruhna kanei dau a, aniu Nagamei nunc tuang nam e. Kumlana kadai swna Luangpi circle ho mpeyna chaengpumh si e. Chaengpumh simei na ram nga tau e, electrification hei guang mak ge na si. Try swmei ganv khou fail sw da kum tina government rui na solar kummei tiilouna ni. Tau e kaniw lungc bam de electrification khang khou karam mak bam mak e mi sa ki. Tau phau sw mak khe kumlana phone connectivity hei mpeyna si na. Kum tina, NREGS tuang kummei bai baimei PMAYG kaniw swmei ganv khou problems mpeyna ariu e. Kumlana nam panguh dau hei Nungba tuang subdivision khou highway khou bammei na si. Kum timei ho nam nunc tuang pian marap twmei ganv khou highway ban swmei ni, blockade swmei hei ni mpeyna aniu khang pi chaekmei tuang issues mei hei na si. Samei kiu hei ta block sw kani tu national project, ramei ta Jiribam hei rui na aniu tuang commodities pang phungc ta bammei tuang zaeng kathing rap twmei ganv khou. Aniu tuang community khang na ramei mei guayna khang kabiu na. Kum timei ho government rui ni zauc kai tuang ni. Hei solve sw nimei hei mpeyna kungsi tuang si. Kum timei ho nuhmei kam hei kisan gayna nga village authority pang ta aniu zauc thay chui. Kumlana aniu tuang MLA tuang through khou kummei ni. Ramei ta CSOs pang tina active swna bammei pang le tie up swna. Kumna deal swna bammei tuang he. Kum ti mak ge tui tha. Hei pu tuang problem aniu tuang level khou na rui na kumna settle sw kummei tuang ni. Hei pu tuang challenges asaek saek khou naina bam e. Overall, nung ba hei ni mpeyna nungai de. Ni tabui sa nina mansei pang hei ni si hakmei ram kina. Baih baihmei khou, taanv bammei suang mi tuang kandih khou, talana taanv cham bammei akhang khou neihla liangmei de twna kumna lou e. Mpeyna thuanc ku the. Hou, nang tuang current posting na ramhmei ni, nang khat civil servant khat swmei, kummei tuang prestigious taanv taanv tawmei a bui aniu tuang community khang, nang tuang personal tuang goal ni bam e ramh e the administration bak tuang rui ni. Tabui hei na ho taanv tanglou ni twmei nai bo. Community khang long term ni bam de. Ai around rui swna ho taanv ngam mak khe ni. Tiki ai rui na, tabui sa mi tuang vision naina bammei twmei ni. Kadai swna, lakhang kiu, aniu tuang Zeliangrongmei tuang district ka kanei nai hei na ni, Noney le Tamenglong. Hui a government offices na kai ning so. Hui nu e tu tho aniu Zeliangrongmei Ruangmei pang rui na office kaguay head sw nu e tu ho. Adih guay ni so twna kumna kakhatlou e. DC office khou bam bammei ganv khou, DC ata zuakmei na ni, tai la thay mak. Tu tim ho public le interaction swmei mpeyna kung ina kum twna, ata translate swlou khang karum khou kau ngang ai dung ra hei na si. Tau siam tamei kummei du du heng rui na guangmei ganv khou English a thay mak pang guang a, DC ta ariu nimei ganv khou mpeyna problem de na. Hei ta aniu ramhmei pang rui na head swna bam khwan ni thu office kaguayna ni. Aniu rotang nimei kaguay ta rotang siak siaklou nuh tuang. Kumlana rules khou strictly rules rui na follow sw bammei ta aniu taanv pang ngam makmei mpeyna nai na si. Hui ta katina, zau samlou tina ni. Problem nai hak lang nimei tuang nai ta zau samlouna aniu khalou nuhmei tuang chaeng ni. Mpeyna kage nai na. Kummei ta aniu localmei pang rui na bammei tiu gian ta sui puni. Aniu tuang, especially Noney kanei Tamenglong khou na sini offices guay khou hei aniu Zeliangrongmei pang, Ruangmei pang, kummei pang rui na guang a dungc lana ni, sw e ta taanv ngam pung e twna kumna ning e. Hei ta ai kahau liangmei khat, lungning khou ning a bammei ni. Nang tau hei tuang points khou sa da tiki nai tuang exam preparation dak tina kakai ta nimei khat nai. Kalam ho aniu ramhmei hei ni tau mainland tuang city tuang kumna exam tha ta khang mpeyna tatna bam hina ni. Kummei tiki tha patmei rate ho tatmei rate sai tu tha rau hak khe twna ni kum satna kai pla ge ni ning e. Hei khou a nang rui na thaylou, nang rui observe sw bam lung khou common mistakes. Aniu ni. Aniu a priorities set swmei ta. Lakhang kiu guray khou ho, with fire tap ni na si. Ki tho saeng gum ganv khou ryanra guang timei ho. Kumna cham kaimei tuang ni nai na. Hei na ramh nga aniu puipu pang rui ni constantly support sw ngam makmei ta ni sandui. Ti ngam makmei ta kum timei ho nu nu khang, bisan chu call center ta tu ni, ramh ki tha, showroom kani khou tan ta lana syan tan na kumna thau kani da. Twmei ganv khou, kumna sw kahawmei ganv khou 100% ti mak ge twmei tha. Hei pu tuang exam ho kung ina. Kumna tho saeng ganv khou success sw kai ngam mak ge tha aniu deviate sw tamei tuang ni. Aniu tuang ambition khou na kumna deviate sw tamei tuang. Kumna nai hei kumna aniu mansei hei kadai swna Zeliangrong pang hei lang ina ni. Socialize sw thaymei zau ta. Kumna guangna kariu ra khou mi pamna duang ni duang gay gay timei ho. Duangmei ganv khou kumna nungai tamei tuang khou tu rui na kumna line na bai ta gay na se. Exam khou ta focus sw da mung kumna enjoyment khou ta gayna kumna gut rap tina huang ina ni. Kum ti mak ge the aniu ni mirammei kumna si khou thou pa bam kani de mpeyna ningting khou talent khou watmei tuang hum mak ge na. Miram chaklou khou hei tur khou hei yes samei zau aniu mpeyna gay tuang ni. Kau kaumei bam khou nu lana tamei zau ta. Hei tu rui na aniu tuang negative point kha khang hei ta kumna ninglou e. Thuanc ku e, kumna good da nimei ni khatni good bammei nunc khang ni. Aniu tat kai kan tim ho ai kum bam hei twmei realize makmei ni kasak ni bam nu ina ni. Hei khou rui na mik how patmei ni swmei ni sw kan ni ho ning e. Kumna aniu rui tat chuyna ta gare tha nang tuang goal ni tang he, kumna aniu tuang sir tuang vision ta ni guang tang he twmei lwmmei clear sw pat kai e the ni. Mei tha, tau civil servant khat swm tuang hei tuang journey ta guang khou rui nang khang personally nang grow swmei ni nang khang lessons naimei nai thak sa salou po. Tau e, tabui sa ni so patience ho ku he ni. Mei khou rey khou le, sw bammei khou ganv khou tele tau tau kum tuan kaina bammei ganv khou mi tuang patience level hei katina kuloumei na e. Kumna ai seidaw kakhan da ra bam tuang ai mansei a pang pang a la salou te ai lwm nuh nuhmei zau nsi mansei ni. Kummei ganv khou administration sinmei ganv khou mansei ho kazau kazau ariu na. Lat sa heimei zau nai ni. Guang a kumna nchumh makmei ta sini lat sa chui ra khou ta convince sw ngammei ni nai na si se rui na ni. Hui ta aniu ai rui na kakhan bam tuang e. tei hou decision hei lou nuang nuang nuh khe ni, mi tuang opinion hei form sw nuh nuang nuh khe twmei hei mei kakhan bammei tuang nai na. Guang kha purna guang raloumei ganv khou katuang opponent pu tuang pri tini king da analyze sw lana, mi tuang opinion hei form sw khang decision lou nimei hei sw ni the twmei tuang hei. Tei hou kumna experience khou rui na mei khang lou patmei tuang nai he. Mansei ti lwm nuh nuang nuh mak tuang ni. Samei hou mansei gaymei ni simei ni aniu tuang society khou nai na. Khui aniu khou katup mak guang e na si. Kum timei zaeng khou rui na lakhang kiu chairmanship tuang issue khou puni, land boundary dispute khou ni guangmei ganv khou convincing sw hakmei kaniw tuang material tiimei ganv khou aniu phou gaymei ganv convincing sw hak. Khui tu rui na zel lana aniu opinion form sw nuh kani tho ho aniu decision lou lou puni na. Kanei tuang zel lana chumhmei loumei ta ni zauc chuyna zauc tangmei tang na opinion form sw nimei tuang hei mi khang lou tawmei khat the experience khou rui ni ni. Hei kum lou taw e. Hei a toughest part ni bam ni nuh hei ni. Kumna baihmei ni nai khou ni tha toughest part hei tuang position khou bammei ni khatni best part ta ni kumna salou pu. Toughest sa kani tha. Lakhang kiu riots kummei panmei ganv khou group kanei bai adap ma panna ni, zamiu zahang kaimei kaniw ganv khou or government tuang policy mansei pang rui na kahaw makmei tuang policy ti patmei ganv khou public pang rui kaniw tuang lungpuam kailou nimei ho aniu de hei na si reyliangmei khou number one respondent pang hei na aniu a. Kummei ganv khou ta mpeyna challenging sw na. Mob guangmei ganv khou aniu rui na lat gaymei sa bam tini, aniu rui na chupna sa bam tini, mob khou ho king dam khe na si. Khui ta mpeyna hei pa challenging swmei khat the khui ta ni. Khui ta aniu rui na lat sa suailou e thu suai he. Office dat tu e tu ni, zam kani sina sw bam gaymei na gay hei na ni. Police bam kandiu, civil administration khou tan tan bam pang kandiu, kumna mei ni na gay he. Hei pang ta thuk liangmei tuang, hei tuang control sw nimei a challenging sw liangmei khat re. Kumna khat rui na eviction, mei hu khou na kha, meipui pang, karupai pang ni. Kaniw mikdui kaina kauna cover khou asinmei tuang, mei khang mi lungning ni nungai mam tuang nai na. Public guay ra thaylou nimei ni. Aniu ni mirammei kai rani na ta bam tuang ram khe. Ki aniu tuang position rui nuh mak tuang ni, rules rui nuh makmei zaeng rui na tana sw bam ni the, aniu tuang personal swrani na sw ta bam tuang rammei twmei ta public guay re. Heipu tuang opportunity lou lana ti thaylou nimei ta ni. Hei pang ta challenging swmei pang the. Bisana gaymei ni, best part sa e tui tha. Mei rui na tolou nimei ta, mei tuang resources kai mak ki, government tuang resources pi lana tolou nuhmei. Se ai example khatna salou ni. Aniu Nungba khou nam khat Mukti Khullen twmei khat nai na ni. Mukti Khullen tuang ram khou housing scheme tuang ai kaniw khou sanction hu swlou kan tiki, verification khang kai tuang e na. Kum si cho twna zauc khang kaimei ganv khou village authority pang le aniu zauc ta bam ganv khou, nza zat zauc pat ni kai kathan rana, bai zat zauc pat ni kai kathan rana ni. Kaniw rui na proudly sa bam tuang e na. Sir, hei ho PMAY-G tuang scheme bang khou rui na tuan tuang hei tu tuang ni. Zauc ganv hei pu tuang kailuang ta kai rat ki kai kathan sin ni. Hei ta mei tuang sikina sin kailou tuang ram ki na. Ki aniu rui na process sw khou la na sanction swlou na kaniw tuan pa ngam tuang ni. Hei ta hei civil service tuang best part samei kiu government tuang resources piu lana ni. Aniu lungcsi lungraumei nunc khang tolou nuhmei. Therefore, sa tana, certificate kaniw na sin tiilou lana kaniw tuan join sw kammei kummei ni. Ramei widow pension phang ngam makmei kaniw ta, aniu rui na contact sw lana tii phang ngammei kummei, compensation ta tingkum kanei kathumh process ti sw lana kaniw tuang tii phanglou kammei kummei ni. Kumna mei khang mpeyna satisfying swmei tuang experience mpeyna nai. Kummei pang ngammei khang best part sa ni khwang he. Being an SDO ni. Chumna SDO na rakmei integrity na na taanv tim zaeng hei tei ni thuimei ta ni laatowna bam the twmei ta sir ta ni kumna thuanc kulou ni e. Kumna tha nai tam hei tuang journey ta rui baihmei tei na ni, what is music ni nang khang swna music a tabui? Music gay. Mei pammei khang kumna kakhatlou e. Samei kiu, mansei hu rap maning so music ni. Ki ho mi tuang companion who is not present physically ni. Mi lungning, bisani so mi khang tension rana mei ganv khou soft music king a, mi lang khou kumna nzi kaimei ganv kaniw khang mi khang peace kummei phang e na. Kumlana khang ki workout sw da nimei ganv khou tina music katumwaimei patlou dana sw dat ni. Quiet time kaniw lou nimei ganv khou worship music king. Ramh mak ge tha, adventure kaniw tan nimei ganv khou gari kaniw khou pop music bam puni tabui ni patlouna kum mi tuang mood theilayna tat timei ho. Music mak ge the ramh, mei khang guang tang la hakmei tuang thiak nai tuang ni. Mi rana bammei ganv khou kumna gaymei, mei khang ki background music sini patlouna bammei ganv khou mi tuang mood ra katina bai na si. Kum di tat tanmei bam khou hei music hei lay ta bam di hei mi tuang companion khat swna ni. Companion. Lifetime tuang ni. Kumna bam ni hei lifetime bam ni hei music. Music ni lifetime khang kumna gay hakmei pam sw bam sini na ho. Tau family naimei zaeng rui na, nang pi thi khou personal le na hei, professional la manage sw tuang ni. Kumlana tau posting ha mei kai khana ho bam tan tan nu tram khe ni kummei ganv kha hei ta nang manage sw ta tina share lou. Hei ho mpeyna kung hak chang he. Aniu tuang band kini gay ri mak sin khat tu nai bammei ni. Kadai swna aniu tuang members baihmei pang ho gayna khui bam hina. Ki ai rui na kumna tat ra kan timei ho. Kung hei na si. Aniu lakhang ki lu kathan pat nimei ganv kaniw khou kariu kukmei tuang ni. Lakhang ki Tamenglong khou bammei thu ho zingbangc saeng bam puni. Kum swnu di na. Tiki kapaeng hei tat ra kan timei ho weekend kum kum khana ngang timei ho ni. Mpeyna hei tei ho kungsimei tuang stage khou ho bammei. Kumna sini mei rui na interest nai ra timei ho. Lakhang ki aniu perform sw khang twmei lu kadahlou kan e tui tha. Homework sw chui khang di hei de na tei ho base na bammei ni. Kabam bai bai bam sini king chuina guangmei ganv khou kaganv riauna jam swmei ganv khou king chuina guang e tha. Kaganv lou riau e na si. Kummei tu kummei hui ta gaymei swna ho aniu homework sw chuina sw khang. Hei ta sw chui ngam mak ge tha aniu manage sw da kung hina. Family ni tei ho nai pat timei ho mi tuang priority a. Mi now le mi now khang ta kan hina ni. Kum timei ho music hei tina backseat hang kai mai kamei tu ho thaylou hei ani. Tian dui lam ki ho secure twmei ni na hei kumit ki, mei na pang ni meipui ni kage na ha de ki meipu ni kage nai tu ni hei a, disadvantage nai bu kum posting bai bai na kaniw ta kanmei rui. Disadvantage sw nai de. Som kiu, lakhang kiu, mi tuang family le bammei le, khana tu kariumei le ni, family kanei kathumh par kani tu lakhang kiu mi tuang quarter ni nai. Theng tani kai bammei the expense ni tat ni. Tei nungba khou ni mi tuang quarter khou nai ti ho, ganv padeih panguh bam ti ho expense baina tat, family khou ni another expense ni. Kiu family khana khou bam bammei ti ho hei guay ta ni, mpeyna ni save sw ding so. Bam kariu tu kariumei le, kabam bai baina tamei ho ni. Hei na gin phaylou tamei ni mpeyna expenditure gut ina ni. Kabam bam baihmei ho obviously, relation zaeng ni tina kabiu mai he. Financially ni kamu kabiu mai la di na home posting khang chuang ho ni. Kaganv gaymei ganv kha ni ni, perfect time kha ni kumna, alau nunc rui ni kapu tuang role ta kage nai rap ganv kha ni kumna, pura home posting ni laa taw bang e twmei ta ni kumna, dum gaymei le kazauhna wish ni kumna salou ni the. Ma nai, hei tuang pri a gaysina kumna ra kai kan he ni, kumna serious maimei lang ho hei khou rui, kumna nganlou he. Khou ta lou kha ni, nai tuang second session twna ni ni, kumlana hei a, tina typical swmei puni he. Niw tuang kandihmei rui thay nimei tw nina khang he ni. Kumna tha ho, reyliangmei khou, if you are hosting a dinner party and are to invite two famous people from Manipur, whom would you invite and why? Manipur ni. Tau tuang context khou sa. Head of the state ho governor ning so. Kiau liangmei pu tei kiu ho, mei kai khou kiau guang lana ki ni, nap ni tu zalo ni, governor ni. Number one. Number two sa tha, tau, musician pang khou, Manipur khou sa tha Raj tu de ni hei Innocent Eyes tuang vocalist pu tu ni. Hei pu tu ni karo gay na. Som kiu, mei rui na kahawmei tuang the kamei hei pit sw ngam tuang ni. Hei pu tu ni kum si so twmei ta, tha thay ni e. Kamei lusuan bammei tuang thiak ni. High pitch twmei tuang thiak khou kamei sw bam cho twmei ta ni. Over dinner. Interact sw zau ni e. Number two khou rui na, mi ta asai khang swna, what is the best thing happened to you? Asai ni. Asai ho, anac pui le. Kaganv gayna bam taw e na. Kakhang ni katina gay chang ti mak ni. Samei kiu, posting tanmei ganv khou, through video call kummei ho, sw ling de ki, physically bam taw ti makmei ho. Relationship a tina ho kapui kanei le, kapu kanei kak khou tina bai mo na. Tiki asai khou kakhang ni si mo ti mo mi ta ni aniat diang tu ni. Mi tuang daughter le kaganv quality time spend sw taw mo ni. Okay. Nang tuang quality time kasa hau na he sai. Okay. Mi tha, any nang tuang two qualities ni, gay ni bam nu, sim ni bam nu, mansei pang rui thay makmei. Tuang qualities ni. Ata mansei rui zerap tu khou a. Proud sw kha khang zi ta. Kum zerap tu khou ni. Kalam mo ai leng tim nga zi. Ki zau thoi ta kan ta ni. I'll be a different person. I'm assuring you this. Mansei pang, pamei pang rui sa dara tuang di de. Khou rey khou, wakhang ki proud sw hak nimei mansei kummei twna ta zaumei ni. Ki kum mak ge tu tuang hei da. Ai salou nimei ni. Kumna kanei damei rui na, I'm a very, very shy person. Mansei zau thoi mak pang ni ta, mei rui na tareyna kachumei zau kani ta. Hei zau ta kung sak mei tuang ni. Kaniw rui na guang kachulou ta kani tei khou kumna gayna interact sw ta ngam puni de kini. Mei rui na approach sw reymei zau ta mpeyna kung tuang se. Okay. Tau, first ta misconception ni nuh he ni. Kum khou ta, hei ta ramhmei baihmei any misconception ni nai bo SDO khat swna ramh ge ta kum tuang position ka bam ti mansei pang rui. Kum khang hei twna baihmei ni nai. Verify swlou nimei. Hei ta ho, ani thay ta mak khe, kaniw ning bammei ta ho, ning bammei ning la ni. Mansei tuang thought khat ta ho, aniw control sw ta ngam mak khe na ni. Hei ta ho, ani thay ta tang mak khe kaniw lungning ta ho. Mi ta, typical day as an SDO, kumna salou za morning routine kre ta. Morning routine ni. Ai kaina atuang posting bam khou ho, gaymei, mino ni bam ti makmei ho, tina ho relax mak e na ni. Around 6:30 kummei zaeng khou, atuang cook pu na e, kamei rui na breakfast kasiamna tigo puni. Helou tang kani tha, zaluna YouTube tuang motivational videos kummei ni, or music kadai music videos kummei ai zau gay na. Hei ta zau zauna scroll swlou tang kani tha. Khwang tasat tasat makhai kum kai kani tha, ai quiet time hulou ra ve. Bible pou pana ni. Everyday chapter khat khat na sini pou lana. Quiet time lou lou lana. Wash up sw. 9:30 kum khou e. Nap tu tang a se 10, 10:30 khou office kum khou dung ra. Tingzin kai da re tu tha wash up sw dat puni ni. Sap tu tang e the thang ta ho gym du dam me na si. Kum tim ho lu king lana kumna walk. Tata na guang a TV za dat nap tu dat ni. Tuan tuan nimei tuang nai tha nai kumna next khou family le video call swna kumna zip ta. Hei atuang routine de he. Okay. Thank you. Meic guayna rui thay nimei question khang hei na ning e ni. How do you meet Aline's mom? Kumlana. Tina, kumlana bui thiak khou rui ni, she is the one tum ta kum sa tang sa tum ta tina share lou. Thanks to Facebook. Ki khat de hei Facebook khou anei mutual friend hu bam khwan he ni. Ki incident khat nai e. Brother James tuang concert nai na si. RNBA khou hei daw ta te RBCC ni. Hei tuang concert khou ta kamei choir member khat rui na. Kum ai ni guang a ticket louna guang a dungc a zauna bam tuang hin si. Kummei ganv khou kamei hei lu swan bam hina. Swanmei ganv khou zau sa hak, zau sa haklou tuang ni. Ki ai rui na kakhan in si kamei hei atuang Facebook friend kum di sa na ani zau zau thay ti makmei ho. Kumlana hei tuang concert ta zau lana akhang zau sa haklou hei kata. Kumlana kai guang damei ganv khou ai Facebook khou phu thau e de. Phu taw hina si kata. Phu taw lana, you sang very well tonight twmei zau ta ni. Hui tu na in DM swlou hina si. SDO khat swna DM. Hui tu swlou he. Swlou lana hui tu na zaeng zaeng a kamei reply guang dam ta khou lana ni. Phone number zaeng zaeng a lou lana kumna hui tu na contact sw thau lana kumna duang thau tuang na. Kumna duang guangmei ganv khou kata life partner khang hei twna ai kakhat ho sw sw tuang ram ge na si. Ki tabui sa ni na kamei mpeyna original sw tuang ni. Akhou ni or meic rammei khou ni katuang picture lian bammei ta cham ram tu tina si. Kamei hei duplicate swmei zau ta sw mak tuang. Kumna lakmei ni. Lakmei pui pu rui ni kahawmei khat rui na si. Kum tim hei pu tuang qualities nai de. Ganv sw ganv dai nunc ta kamei zian thaymei ni. Hei ta how. Tu khou na alung khou kalai na kumna. Kamei twna khang de he twmei tuang ta. Kumna ta gu ra tu tuang he nai tuang relation tu ni. Okay. Kalam o aniu youth pang relationship khou bam gay de ki, bi kiu ra di ha twmei khou confusion ni, kasa ni lifetime khou tim khou kumna nai na ni. Kaina thun ku he. Mi tha, qualities khatni sa la kan he, mi ki physical khatni best khang sina. Physical, aniu ho, tina ho ganv thiam mak ni so. Kum di ho, aniu tuang offspring pang khang ni kakhat. Tina ho kau mak ma lo ni he kiu ho, strict sw haram tuang ram da kimei ra khaumei ta pla ri da ni. Hei tuang tarap di hei ta physically sa e tu ni. Okay. Phang he na ni kum sa na hei ni. Kum lo khou da hei ta. Okay. Ma, if you could break one rule ni for a day, what would it be? Break one rule ni. Some kiu, any rules, government ni bam nu he. Any rules. Rules si ra mas im sai pang rui ni stereotypes mai, mai typicals mai, mai ni bam nu de ni. Any. Wakhang kiu, office tuang ganv na, aniu anytime ni. Galau lana, wakhang, biswan ni so tension padikmei ganv khou ta. Office tuang tuan hei kaguay hei galau ra ma kumna, ruan ta di ni bam, ruan tamei zo ta ni. Kadai swna, wakhang kiu zai zek tamei kaniw zo ni. Hei zo, ai sw ni ha hak thei ra bina si. Tiki, aniu tuang boss pang rui na call sw guang dana than ni ta kum ni bo twmei tuang ta ni. Hei tuang zaeng khou ta rui na bam gay ra bina. Kummei tuang opportunity nai ta ho. Tension na naimei ganv khou ta ra ni di he. Oh, okay. Boss pang tuang boss ni kumna sa ta da pung he, mei lum he ni, in coming days. Kummei tha tau, maguayna audience khou sala nimei rui na, aniu gaymei swna interview lamei khou hei Musicians Nest khou ni kumna laalou the. Hei ta sir na ni lungning daina approach swmei ganv khou tiiloumei paan khou rui na ni, kumna aniu tuang interaction ni ta kai bam the twna, sir khatni kakai khutmei ta ni kumna mpeyna thun kumei sai ni salou da ni e. Kumna Musicians Nest ta nang gaymei hei khou bam cham ge twmei tuang possibility nai bam khwan ni, nang tuang resources ram ta sin dui kumna invest swna bui tuang motive si nai na hei kasiamlou tuang cho twmei ta. Tina share lou. Hei pu tuang Musicians Nest ra Gempad link palou e tho gay ni he twmei. Kakhan guang ho kanak he. Rey khou 2015 khou dei ka first Orange Festival Rock Contest nai na ni. Hei ganv khou ta aniu band ni kazauh na. Kazauh na prepare swna bammei ganv khou, December kaniw khou ho, Orange Festival kaniw khou ni mo khou preparation swna bammei ganv khou, leuna pang ai final exam thok sadi bam gay ra ning sa. Kum di bo mpeyna katuak how tuang ni samei kiu, solo pang kaniw ho room khou na kha practice swna sw tuang. Ki band rock sw nimei ho, kachin ning sa. Drums kaniw, bass guitar ni pam ganv katuak kati rina ni. Kumta aniu kai khou practice swmei ganv khou neighbors pang rui na complain guang puni. Kumti band members bam bo heng kaina sw dammei ganv khou, te bang daloimei ni na he ni. Kabang heng kai dat, tat tanmei bam kathui khou aniu ti kumna complain guang tuang se. Kumlouna music instruments pang ni sin tak mang nuh mak. Sound system kaguay ho aniu daeng khou ni mak na ni. Kumti mei rammei tuang sumei khang ni na he. Nsu ngam ti makmei ho church kum khou e pastor ni khou kasu lana, practice swmei ganv khou church khou heavy rock music play bammei ni kazi mak ni. Kumti ho mpeyna band swmei khang inconvenience nai tuang. Kumti aniu rana kaphiatna bam hei na khat thu Gempad nai thu gay ni tuang na ni. Hei pu tuang dreams ta guangmei ganv khou mpeyna kage naimei ta aniu thaylou na. Hei na ram nga, for example, Orange Festival kummei, Luingai ni kum khou band pang kau guangmei ganv khou, kaniw rui na perform sw nimei mo khou, rehearsal sw nimei ganv kaniw khou na sini, rehearse swmei bam mak kin si ni tuang town khou. Hei pu tuang need ta kakhat palana ni. Gempad hei link pat rui tha gay puni na kum kakhat na swlou tuang he, hei pu tuang a. Hei a, invest sw ganv na sw hei instruments pang guay ni tang hang alou na ni. Kummei ki zero income, zero return type kummei na taw tuang possibility khou ho. Kumlana motive ka hang sw palou sini aniu hei tuang potential ta sin tang ma hak he twna ni kumna salou ni e. Aniu khang platforms mak marui ni khang he kumna kadai swna professionals na trainings bam mak khe na ni perform sw ni mak gana swmei ga itna khang hei twna ning e. Hei ni, guayna hei tuang opportunity hei ni sinlou khang kumna salou ni tuang the. Mi ta taw, sir hei Faith 100 band tuang vocalist na bam tuang the. Hei nangniw tuang experience kum ta guangmei lung khou any fun experience kummei nai tha kumna share ta. Aniu tuang band na flop topmei ganv ni na gay e. Kumlana nungai hak hakmei ganv ni kumlou taw e ni. So kum de kumna tei, rock contest, Orange Festival rock contest ni aniu inaugural tuang edition khou ta aniu lou na ni. winner talou na. Aniu hei gospel band ne. Gospel band kumlouna rock contest ni tanmei ganv khou zauh zang bammei pang rui na kai na si. One particular incident ai, mi tuang lungning khou latau tan tan bammei ni. Sam ki aniu hei hei ganv khou tei It Is Well With My Soul twmei Cutlass tuang rock version na hei na. Hei ta stage khou perform swna bammei ganv khou, hymn na timei ho, masai thay guaymei hymn na timei ho. Zauh zang bam bang kahu khou kasak bang ngai bang sini, swan sap ba tuang ni chorus pam ganv khou ta ni. It Is Well With My Soul samei ni. Gospel music hei aniu sw bammei, aniu tuang objective hei fulfill swmei khat khang e na. Ai kai han guang dammei ganv khou, kakhatlouna ri da. Zang bam bang rui na, phan kuna swan chaploumei kummei ta ni, kummei tuang experience. Latau loumei khang mei khang mpeyna nungai hakmei tuang na e. Mi tha, nangniw band member kakum khou mansei rui ho thayla bam tra, mansei rui ho thayla tra khe gospel band khat chutna kiniw funny experience kummei ho. Funny, lu decide swmei ganv khou ni. Hui hei aniu khou problem pat ramei samei a, asei rui na heavy sw hak. Mei sw nimei na kalam katuang katuang taste ra bai na ni. Asei rui na light swmei tiki audience rui na kahaw nimei tuang kummei. Kum aniu debate sw swna last khou ho kumna decide sw rabina si. Hui ta aniu rui na khat khat ta agi bammei tuang conversation how e ta ni nangniw ni nui ni bani de. Kum kummei tuang sw tan he kumlouna, practice khang guang kaduaimei ganv khou ni. Ganv ta di di meipu pang di hei ki kalang khang swmei kani. Incident mpeyna nai na, khat rui na guang zayna khwan ta san bam. Tiki khat rui na guang ngam nga ni kaganv guang ngam nga mpeyna meic rammei tuang kaganv sw mak ni sa. Kum twna meipu pang sini kalang khang swna bammei kani ta ni. Launa kumna nui ni si simei tuang incident how na gay. Katuang katuang personality mei nai mak khou ta rui ni khou he. Tiki aniu tuang culture ni khat nai tuang ni hei time management khou e ni. Upcoming projects kummei nai pu? Tau e, lu kathumh na ho aniu hiluailouna ho bammei nai na. Kaguan dam krena bam tuang e. Hei ta sa kum ta kumna taanv ta rui na ni. Ta de kana tim ho guang kariu ngam makmei ta ni. Ki suaim nga pat khang ho aniu hiluailou lana aniu tuang lungning khou naina bam e. Khat ho si 90% kum ho luai he. Ki lu kanei ta ni. Dam ho kumna ta kai tana bam tuang e. Meic guayna ni machutna khwanna bam ni he ni Faith 100 a thau member cho mei thay makmei ganv rui ni Faith 100 ho kumna Sunday school days khou kumna thayna bam tuang e. Kumna sa ya sir ta dungc taw chamloumei ni ni mpeyna gay hak e. Kumlana musicians tu kan e tu tha, mansei pu tuang perception khou SDO khat rui musician sw bammei ni mpeyna motivate swmei musicians nunc khang ni, o kum nuh de twmei tuang possibility ta ni kumna lialou tuang e twmei ni lwm gay the. Kumna, fun khatna nang tuang high school classmate rui na sa e nang school kum ganv khou hand massage mpeyna kahaw e. Kumna taw ni kahaw bam dia kum kalai de kani. Thau zo thay ni. Kum ra e nai ni. Classroom khou dungc a, gat bui san zo, tiat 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 ning sa. Hei ta bi tiat tiat pakai kai na khiam ra win si nai ni. Ai ganv nai hu ning taw e. Ganv khat na sa bam khou ni nuh e ni. Tau ho kum thuai, thuai da ram khe ta. Ki high school ganv khou kachang ni. Hei ta interest nai hak na swlou kaning e kaganv khat khou ho. Au, personal ni bam e, tang tu professional khou ni bam e, taw tat guangmei lung khou any nang tuang biggest regrets kummei nai bo? Regret ni. Officially ni, any kum salang de. Mei ta kanei ni kalang kalang tu ni kum salang de. Officially gay si hu na he. Samei kiu, aniu tuang patience mak khou rui na ni. Lat sa tuan chariloumei kummei ni se hu na chang he ni. Kumlana, suai katina problem mei hangmei tuang suai swlou rui twna phang kanimei tuang kummei ni. Pakhang ki aniu rules ta zauc bo khou thei hang kiu suai guang da puni twmei tuang ta zauc samlou sini nuhmei tuang kummei zauc samlou mak khou kaniw khou rui na, kaniw ningmei guang tak mam kum ni se khou ariu khang kummei na. Kummei pang tini, mpeyna ho regret sw de. Kumlana personally so, tabui so. Tan suai mak na kai kiu ai ning ning pat ngam mak tuang ni. Hei mu regret sw haning da twmei tuang. Kakhatloumei swna ho ai ning ning pat ngam mak khe te. Nai hak ti mak khou ngai na ning e, dai hakmei nai ta ho kumna ni kaganv kathuina, kumna bu ngai ning e, kumna taw sir salou kam ta kumna, hei tuang context ta zauc kai ta ho, kaniw ningmei tang mak sini kaniw ni kumna gan ta la pung de. Khatni niw public mei kaguay rui na ni, Kummei kaniw ni at the end of the day mansei nzaeng rui na ni. Kummei tei ni meic guayna ni kabah thay bam khatni nai khang e twna ning e. Mi tha taw e successful sw hakmei sir hei kumna bam the. Kumna kakhat kei tha mansei ganv kha hei di kumna successful swna ni, taw prestigious sw hakmei jobs taanc tawna bam he. Kumna twna gaymei now ni gay naina bam he, two adorable kids naina bam he. Kumna na musicians khat ni sw de, choreographer ni sw de ni kumna sir tuang profile lagi nganvna naina bam he. Hei khou nang rui na bui tuang hei tuang laatowna bammei hei nang tuang hard work ni mpeyna nai the. Kumna sini nang rui baihmei khang credit ni tiilou nimei nai the kumna lana. Successful sw hei na sa khang hum mak ge ni. Kumna sa tiki tuang panty khou ni kum neihlouna ho lungc bam de. Agay agina family khou problem pana ho ni. Thiduak khak khang ho lungc mak ge hei ta. Hei pu tuang zat sa kan e the ho kumna Ravguangc ta thuanc kuna bam e kadai swna. Hei panna bammei kaguay hei meic rammei ta tak mak bam sini. Ta tuang stage khou ni si lungc kuna bammei ni. Kadai swna tuang parents rav kalum tan mak he. Especially my mom. Kanei tuang ravsuai pa ni he twna kumna ning e. Kumlana alauna khou rui na strict swna ho lungc the na si. Kai ni ni. Kum tina, nisa kum khou gutlou makmei rui na ni, tina family khou tina bonding gay mak twna khwang e twna kumna ning e. Tei atuang position hei kum naina bam sini ai rui na tuzang bana. Kamei tha akai tuang family members kha rui na tuzang bana guang bammei tha. Peace sw hakmei tuang panty khou lungc taw lak ni tuang ni. Hei ta chak ho tau tau swna ho mak tuang ni. Kum tina agay agina ho, tiduak hak ho lungc mak e. Akai ni ni. Hei tei khang hei ni kumna, puipu gaymei ni na tuang success khou kha mpeyna kathuk nai the. Kum zaeng rui na aniu puipu nunc hei ni, na tuang success swm ge na complain swmei tei ramhmei katina katuang katuang roles ni check sw kai ni na khang hei twmei ni laatow the khatni, sir tuang kapui kapu ni aniu rui chakhwang swmei kapui kapu ta ni mpeyna thuanc kulou ni the aniu tuang town khang kaikhunc khang na ramhmei aniu tuang community khang leaders, dynamic swmei leaders khat ta makuat palam khang ta thuanc kulou ni the. Mi tha, anei rui na interaction ni sw sang sina sw kai kan he ni kumna questions pang ni kumna luai kai kan the. Hei khou ai rui than taw lou makmei sir rui na daw hei thu address lou ni e twmei nai ni salou pu o. Kumlana aniu tuang experience pang ni mpeyna naina bam e khat ta ni youths pang azu ni naimei. Hei khou viewers khatni twna last message ni kumna salou. Aniu tuang society hei zauc e tu thu, gayna thu bam de. Kummei ki asei daw chakloumei hei kadai swna chabuan nunc ni. Aniu puipu ta zianmei sw, aniu tuang dungda ta zianmei hian ku na se. Kumlana, ganvsw ganvdai ta respect sw bammei tak tina kai mai kai kum kum tuang. Meic rui na talouna zaucloumei lungc khou ni. Rey khou aniu Zeliangrongmei tuang, ganvsw ganvdai ta, aniu puipu nunc, aniu poupei nunc ta respect swmei tuang culture ta ho tina revive swlou da khou na sa e youngsters nunc khou. Kumna ai appeal swlou ni e. Kumna nisa khou guna bammei kaguay ta ni. Aniu gaymei ho aniu tuang peer pressure khou blame ti na se. Tiki aniu rui na swlak e tw rammei ganv khou ha. Meic khang khat nu sini meic muang phak lana tu ni de, zang ni de twna ho. Sw ngam ni dram ge decision ta. It lies in you. Hei ta nangniw decision lou thay lana nisa rui na solution baihmei gaymei khat sin phungc guang ngam ge twmei ta ni. Aniu thay lana tagu khang kage nai e. Kumna tau hei civil service thana bammei tuang experience pang tei ni, khatni tha tei ni na bammei pang. Nangniw rui na hei pu tuang career hei opt sw ni the, ramei ta pursue sw ni he twna gummei ganv khou hei. Kakhat suina kakhat no nangniw tuang lungning sing rui na administration tuang line khou guni chang tuang dai. Kumna society na rui na respect tiilou khang gut khang kakhat bam tu ni ni. Hei ta aniu tuang lungning sing rui na karam ni he twna tigum mak ge tu tha. It is a long process. Process saeng timei ho, kaganv kha khou discourage sw kai puni na. Ki aniu rui na khau chang gu re tu tha hei ta aniu withstand sw ngam puni na ni. Kummei zaeng khou lungning kakhat suina tagu khang kage nai e. Kumlana fail thu ariu gay puni hei failures twmei ho. One of the toughest exams pang hina hei pang ni. Thomei ganv khou failures ariu gay puni hei kummei so tiki, tut manga consistency naina with faith tagu khang. Nang rui na khwang ru khwang ru na kanei paulana ready swna bam khwan sini. Exam tha nimei nungc kum hei ngau kani tho paimei kana. Ravguangc khou ramh guayna nai ni. Aniu effort tina bammei, aniu tuang ambitions kaguay Ravguangc khou kazauhmei le hard work, consistency, faith naina tagu ri ta, tang ngam puni the twmei. Kumna salou nimei tuang the, kumna atuang vision tei ni, mi guayna fulfill swloumei ni karamlou pu. Aniu tuang district kanei naina bam e. Khui tuang head offices, offices guay khou hei guang aniu zat rui na head sw lana aniu zat tiimei guayna khang taanc pat ngam khang guayna karam khou twna kumna salou ni tuang the. Mpeyna thuanc ku the kumna, sir tuang vision tei ni tang pung e twmei lwm e. Kumna hei tuang first steps na aniu viewers kaguay thau kummei exam tha hang bammei na khou ni tha niw tuang dedication ni kage nai the. Parents zauc bammei na khou ni tha chumhmei the khou aniu na nunc ta support swlou khou ni nai the. Kumna thau kummei karap pou pei zauc bam tuang na khou ni tha niw tuang ravsuai tei ni tigutlou e tw thamei guayna cham ma ta gure thei mi tuang gaymei hei aniu khang laatow pun the twmei lwm gay the. Kumna kahaw khou rui thauna luaimei nganvna mei guayna zauc chuyna zauclou khang ta thuanc ku the. Asai khang thu hei khou rui nganlou the, next episode khou rui mei guayna riu dal khou thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.